Miya nini nok je khamani, bo somoi khamkha bo, bo jora bo? 9ta. Horni 9ta o khamo. Bai khe khamkha? O mombati, ro jaga o roha. Hingkhe o tola o rojak kha. Tong di. Or jaga candle rojak na, mombati chikon jat de kotor de? Chikon, o khok bajar na? Mane kongsa khok bajar. Miya to electric mane current kwrwi ba. Belai watwi ni bagwi current kwrwi ba na, hingkhe mombati use khaikha. Hingkhe ang bo tongthokya ba, hin sara sa berai tongwi laha. Sibon nogo? Omo noton ni oro. Bwswk sal? Kotong. Kotong. Kotong doro ta. Da, da. Hingkhe yang bogar poda bo tongo. Hingkhe bo de bile bile khe khang hokha. Hima hota usuk sita. Hingkhe seba nukha, hor khamani? Nwng to beraijak siba, sabo nuk puila? Ganda ni dini rok nuk hata, ang ba yang kotong ba nuk haliya. Nini nok khamkha hinwi sakha na? Hingkhe o bai sahola hano. Thik 9ta somoi khamo. Tam tam khamkha nini nok? Nok khung bwswk? Nirokni nok khung bwswk tongmani? Tongthai nok. Room kaibrwi? Kaitham. Kaitham. Nok gandi bai khe kaibrwi ta? Nok kotor hwnkhe bo omo de? Omo. Omo khe rong bwsa. Omo khe oro. Omo khe mai songmani. Omo khe nok gandi. Le thapa khai. Thapa wngkha omo thapa na? Hingkhe oro khe mai tongma rok beramani ta, hingkhe oro khe thumani, oro khe bwsa thumani ta. Nini bwsa khorok bwswk? Khoroksa. Khoroksa. Pori tongo? Bwrwi poriliya. Poriliya? Bwswk boyos wngkha na nini chwrai? 18. 18 bosor poriliya? Sikla wngkha ta na? Hingkhe poriya khona bo, mane kaijak khona sikla kho? Kaijak kha. O, kaijak kha. Hingkhe bo khe boro tong? Oro tong kha ang bai. O, nwng bai tongo? Hingkhe almari, omo to almari de ba na? Tama tama tong almari bisingo? Ketha rok, kagoj rok, ration card, Aadhaar card thung tong ha koro. Nini je sorkari ni je hapang ni je documents tongma rok, joto khamwi thangbai kha thapla? Tei ho, omo usuk tong sio. Kaisa marwk liya? Hingkhe nini rang rok bwswk rok dajak tong oro almari o? O ba, ang ba bwsai se bwswk rok bo si lekha nai ba, bo si sanani ang. Tobo tongo ta? Ma lekha ya ba siliya ta, bwsai si lekha nai ba bo si sanani. Tamo rok samung khailai naro? Omo pun borok phaljao. O, pun borok phalai ta na, aswk no? Hingkhe omono karwi je, omono karwi mairung. Mai chwlam rok tong, mairung koi bosta wngnai? Mai chwlam le kwrwi kha. Mairung bahai omo si mothang sorojak baksa chajak ha ta. Paimani da? Puni sa borjao. Hingkhe tei tama tama khamkha kisa phunuk le. Kentha rok thung khambai. Kentha. Omor thung twk rok na. Kisa le bono. O mairang na? Omo mairang use khaijak na, tisai tongmani? Almari bisingni de na haino? Almari bisingni. Almari bisingni? Kwtal na mo jotono? Joto kwtal, oro sa boljak tongkho. Kwbangma no? Omo to mairung se na ble, omo mairung. Mairung. Oro khe hino khe ration ni, omo khe nokni ta. Ration ni alada khe khaijak ta. Hingkhe omo to bui, oro khe rongdok ni mairung. Bui nono naichom maya. Naislijaknai borok omo hai to khalainai kwrwi na. Mane current kwrwi ba mombati mwchwngwi tonkha ta nogo. Current kwrwi ba, hingkhe bon bon nwng dera kha ta. Do tamo sanwi muchung, haste ko tini amchaini kila amchaini neta, ni Tipra Mothani neta tongo, BJP wngwi bo MLA tongo, borokno nwng tamo sanai? Kwlai ni main thai. Rairw Moiddo Para. Kila PS. Post office. Post office boron rokni. Rayo o. Hingkhe PS bo Killa. Hospital Killa joto na. Ponchayat le boro. Ponchayat bo Rayo no. MLA neta rok phaitini phaikha. Saram to phaikha. Tam kok rwi tlang kha nono? Ang siliya bwsai si, bwsai bai si salai si. Oh. Salai kha siliya ta. Nok rwna rok mai gosip noble. Ang si siliya borok si salai, ang bwsai bai si. Ang kok ma saliya ta. Oro thapa na gandi no? Norok ese, o bini takhuk bukhuk wngwi bini bagwi tamo kok sanai? Chini amchaini je neta, MLA, montri rokno nok rwnani mahai tamo sanai do? Dahi sama sina tak bo nok si khai tong khe nok no si nang tong khe bo nok no mas nang gra ha ko, lebar basai chani pha swkang nang tong bo nok no mas sanglai kha chwng bo ta khaima sinai mung siliya sile nok no si nang tong ha, buini haba basai chani pha si nok si swkang nang khe ba nok no ropai cha di ma hwnmani ta. Ang buai chwk, ang bai kha rayoni ta. Tei ang sama bo rwngliya. Tei sama bo rwngliya, pal bo manliya, bwkha rok ani twma se chai paila ha, pal se manliya. Borok tamo rok samung khailai nogo? Borok bo buini haba rok basai chalai chabo kwrwi ba. Aswk ja ta borok bo. Buini oro yagul thango? Buini oro yagul thango. O mai bor khe mai bor. Hakhe chalai ja ta borok bo. Haba tanglaiwi chalai ja ta. Omo kaisa nok tongmani borok nokna tei kwrwi? Omo kaisa nok tongmani se khai paile ha, hwnkhe mungsa se kwrwi kha tabok. Chuki hindi ri kombol nini joto tongmani nukhungo na kwrwi kha mungsa. Hai nijeni bwsak simi marwk sibo ta na? Mungsa marwk liya te document bo marwk ya, mairung mai kha bo tung kwbangma tung se tung pai ya. Sudu kamani chumani kaisa sing sibo. Miya phoro to current kwrwi ba? Current kwrwi ba, hwnkhe borok mumbati bai nogo mwchwnglai tonglai kha ta. Borok bermai jora o. Omo hai. Bol khe bwswk kwbang bo? Oro de? Oro bol khe. Bol wngkha no. Nini nogo rangchak, richak, manwi khwnwi nini o rang puisa rok bwswk rang mari wngnai? Tamo tong? Wakhum, rangchakni wakhum. Nini de? Sikol le? Sikol bo ani. Bwswk rang mari wngnai bo? Sikolni dam bwswk rok nai? Sikol. Wakhum, wakhum hwnkhe? Wakhum hwnkhe 30. Koto siba. Koto kaha pari. Almari bising dalaimani. Thung khamkha na? Da, da, da. Nwng mai de masa kha miya horo? Nini nok khamna swkang? Mai masa kho? Mai mi khe sung baijak de? Mai mi sung baijak de nwng miya horo? Je nok khamjani ni, tamo kwlai? Bo buaijwk ang kheno. Bono buaijwk. Nini nok khe boro? Ang nok khe par kwtalo. Omo khe tabok nwng naiphaimani de? Nang miya phoro horo nwng khnajak de kobor, kobor. Phaimaliya, tini phai phailaimani ta. Bahai nugwi phaikha obostha? Doro mankhe nuk ha ta, thung se mungsa se kwrwi kha khe se nuk phaila ho. Kaisa khe chwng khe chwngba pal manliya ta. Ta khaisinai ba hwnkhe ba. Mairung rok no kisa tong phai hi phailaila ha ta. Rok phailai ha ta hwnkhe. Borok no pal manliya hwnkhe ba chwngbo hai kabang kaisa se pal maso tei mungsa se pal manlailiyo. Mane waisa bai de thapla chai thang na twrwk twrwk de mo hai action ma hor bari. Bono le ang nuk phailiya aswk. Mungsa kari swrwng maliya ta na phataro. Mungsa sirwkliya. Twlwk twlwk khamani khe sima rwnai kho. Hor butharnai birindia khe ba fire service rokno sabo kok kwchar kha. Borokno sabo kwchar kha. Bono ba samaliya ko chwng bo. Kwchar bai kha hai borok kwbangma ba. Kila PS phaijak san swkang na. Amoni yagulo fire service phaikha. Hwnkhe hor butharnai birindia ko fire service le hor thwibai de phai na hor thwina swkang de phai? Hor thwiya kho. Thung khamjak. Borok mungsa hor bachajak phuru hwnkhe 9:45 se bajai tong ha. Aphuru hwnkhe pura se hor bachajak tong ha. Chwng nok chwng nok gandar ba dam khe per hwnkhe twma per tong naigra hinwi thang phuru hwnkhe hai khe nok hor koplok khe pura hor bachajak se wngkha. Ako hai bera. Mungsa salabliya na? Kiba hai pas ma laigra chwng hai mang chai tobo hai twi luan hima phailai si. Abo lobo bo narwk manliya ta hor kwbang mano ba. Omo khe tamo? Mel. Mel. Omo hwnkhe school, nursery. Noni ration tamo? BPL, APL? BPL, BPL card na? Thung khambai kha, mungsa kwrwi kha na? Nini mung? Kanchanmala. Kanchanmala Jamatia. Bwswk umor nai nini? 46 wngna. 40 o ani si. 40 bosor na? Nini bwsaini mung? Chintapodo. Chintapodo. Bo khe bwswk umor wngnai? Boyos? Nini se kisa bara. Mane 40 ni upor na. Norok kwtham no tonglaimani. Nini bwsajwk, nwng tei nini bwsai oro khoroktham tonglaimani na.